Hello everyone. Hello everyone. Welcome to the Foreign Correspondence Club of Thailand. I'm Kenji Weber. I'll be your moderator tonight. So before we start with the screening of the film Lost in Mekong, I just want to announce some of our upcoming events. So this Friday we have a lunchtime discussion on the conflict, communal relations in Rakhine State. And also, if it's too depressing for you, we also have trivia night at 7 p.m. So much of the Mekong River is filled with dams. Dams are filled with debates regarding who financed which, geopolitics, but also the effects of these dams on people. One of these issues is Luang-mong, a traditional of equally distributing fishing rights to the community. When their traditions are lost because of the dams, they have to migrate away, creating a new issue in the Mekong region. So let's begin today's program with the film, and later we have a distinguished panelist talking about the themes of the film and also what it means to migrate away from the Mekong and losing their livelihood. Thank you. I want to welcome our speakers up on stage. So today for our speakers, we have the director of Lost in Mekong, Jessada Khimsook. He is a documentary filmmaker and also a videographer journalist. Next we have Ajahn Carl Middleton. Ajahn Carl Middleton is an assistant professor and deputy in international development studies and director of social international development studies program at the Center for Social Development Studies at Chulalongkorn University. And also we have with us from Zoom, Kun Ombun Tipsunan. She has more than 30 years of experience working in participatory rural development. She has worked in rural communities, and she is also the president of the network of the 7 provinces along the Mekong Basin. Thank you for being with us today. And we have our interpreter, Kun Gerpon, who will be interpreting for us for Kun Ombun and also Kun Jessada. So first I want to ask Kun Jessada, what inspires you to film Luang-mong, and why did you choose to pick up this issue? ครับก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่มาดูหนังคืนนี้นะครับแล้วก็สวัสดีพี่อ้อมบุญที่อยู่ทางซูมด้วยนะครับก็จริงๆถ้าย้อนไปก่อนคือว่าตั้งต้นจริงๆเราสนใจเรื่องประเด็นคนออกจากบ้านอยู่แล้วแล้วก็พอดีว่าตอนนั้นได้ไปเวิร์กช็อปหนึ่งของยูเซดที่เขาอยากจะพูดเรื่องแม่น้ำโขงครับทีนี้ในตอนที่เรากำลังคิดว่าเราจะทำเรื่องอะไรดีเนี่ยแต่เรามีแกนอยู่แล้วคืออยากทำเรื่องคนออกจากบ้านแล้วก็ประเด็นมันต้องเกี่ยวกับแม่น้ำโขงด้วยเราก็เลยติดต่อไปทางพี่อ้อมบุญเขาว่าเรามีประเด็นที่สนใจเรื่องนี้ว่าเราอยากทำเรื่องคนออกจากบ้านนะแบบในพื้นที่ของที่พี่อ้อมบุญอยู่น่ะมีเคสแบบนี้บ้างไหมอย่างเงี้ยครับพี่อ้อมบุญก็เลยบอกว่ามีเยอะมากแต่ว่าถ้าจะทำให้เรื่องมันน่าสนใจขึ้นอ่ะเราลองเล่นเรื่องนี้ดูไหมก็คือเรื่องลงมองเพราะว่าเรื่องลงมองเนี่ยยังไม่มีคนทำครับในช่วงวันนั้นนะก็คือว่าเหมือนจะมีแค่วิจัยของนักศึกษาป.เอกใช่ไหมครับตอนนั้นแล้วก็เราก็เลยไปศึกษาดูว่าเรื่องนี้มันคืออะไรแล้วก็ข้อมูลในเน็ตไม่มีเลยตอนที่ทำก็ต้องรีเสิร์ชจากแบบการสัมภาษณ์เบื้องต้นของคุณเจคแล้วก็อ่านงานวิจัยของพี่ป.เอกคนนั้นนะครับทีนี้พอเรามาศึกษาจริงเราก็พบว่าแบบเรื่องนี้มันน่าสนใจมากเลยคือเพราะว่าคนในแม่น้ำโขงส่วนใหญ่อะเขาใช้ชีวิตกับการอยู่กับกรรมสิทธิ์บนผืนน้ำตรงนี้ก็คือลวงมองนี่แหละแล้วก็พอเราได้ลงไปในพื้นที่จริงๆเราพบว่ามันมีวิธีการใช้หรือวิธีการแบ่งที่ซับซ้อนมากคืออย่างที่เขาบอกในเรื่องคือมันสามารถเช่ากันได้ด้วยสามารถซื้อขายกันได้ด้วยแล้วมันคือรายได้หลักที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่รอดได้เราก็เลยรู้สึกว่าจากผลกระทบที่มันส่งผลต่อพื้นที่ตรงนี้
มันทำให้คนต้องออกจากบ้านเยอะมากเราต้องการอยากจะเล่าเรื่องนี้แหละครับเรื่องกรรมสิทธิ์พื้นที่ที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันส่งผลต่อคนคนหนึ่งหรือครอบครัวครอบครัวหนึ่งยังไงครับ So Mr. Jessada is very much interested in the matters of people moving out of homes. So he gained a keen interest in this particular type of things through the workshop he goes through in the USA. So then he moved on to with his inspiration. He moved on to contact Mrs. Ombun. So Miss Ombun said that hey, there's many things that has been done in Mekong in some other parts of it. So he tried to fill the gap of knowledge by. So one thing is Luang-mong. So Luang-mong is for Miss Ombun said that there's not particular much of spotlight on this particular place. So he tried to read up research and interviews. So he said that the whole thing is based on ownership of the river. But if you know through the international laws and many things, the ownership of the river is very much intergovernmental, and it's you cannot sell or how to say sell or rent it. But in the old days, in the old days, there is a rent. There's a you can buy such privilege or such ownership, but nowadays it cannot be. So he tried to research in this type of in these affairs, and yep, that's it. Yeah. We move on to Ajahn Khao. Some of your research has talked about the people and the relationship the people have with the environment. Is there any key takeaways from the film about these relationships? Thanks so much. Well, first thing I want to say, it's a fantastic film. I found it really moving, and it shows the side of the Mekong, the story of the changes in the Mekong that we often don't have the chance to see. Often what's kind of represented and discussed is the high politics, like the interstate discussions, like the big infrastructure projects, the EIAs and so on. And all of those things are important, but really I think the film makes us remember that in the end, what's being, the impacts that happen on the ground, the impacts that happen to ecosystems, and the impacts that happen to people that live alongside the river. So I think, first of all, I should congratulate for this film revealing that side. The other part, I think, that is really important is the growing trend of people moving away, migrating from the river. So I think we'll discuss this more later. I guess the longer term discussion of the river is how much it has changed within people's lifetimes. I think it's worth remembering that only 30 years ago, essentially, the Mekong River was a free-flowing river. There were only a couple of large dams that were constructed on the river at that time. And really, it's only been since the 1990s that the large dam construction has accelerated. So I think in this case, many of the impacts are coming from upstream in China, but the project construction is across the river basin. There's 12 projects at the moment constructed in China, but then another 90 or so across the lower Mekong basin. So the bigger picture of change is the changes of the river system, its impact on ecosystems, and its impact on people's lives. Moving on, Kun Ombun. What has happened after people lose their เมืองรอง หลังจากที่ชาวบ้านเขาเสียลวงมองไปเขาทำไงต่อครับคุณอ้อมบุญ สิ่งที่พี่น้องชาวบ้านลุ่มน้ำโขงได้รับผลกระทบเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่เป็นชาวประมงเนี่ยมีการปรับตัวได้ไม่เท่ากันค่ะอย่างในกรณีสารคดีที่น้องเจตมาช่วยสื่อสารเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อาชีพรองรับที่นอกเหนือจากการเป็นชาวประมงเนี่ยมีน้อยมากนะคะซึ่งก็ต้องอพยพไปรับจ้างทำงานตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยต้องไปช่วยกันทำมาหากินเพราะว่าพึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงไม่ได้แล้วนะคะก็ยังมีเคสลักษณะแบบนี้เยอะมากนะคะซึ่งคนจะต้องสื่อสารว่าผลกระทบข้ามพรมแดนที่แม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงเนี่ยส่งผลในเรื่องของทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมแล้วก็ความรู้สึกที่มันกดทับอยู่เนี่ย
เยอะพอสมควรนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นที่เห็นเลยเนี่ยที่ทำให้เขาอยู่ที่บ้านไม่ได้ต้องไปอาศัยพื้นที่อื่นในการทำมาค้าขายหรือหารายได้ยังชีพเนี่ยนะคะคือแม่น้ำโขงเปลี่ยนขึ้นลงรายวันนะคะแล้วก็ส่งผลให้ระบบนิเวศนี่มันเปลี่ยนนะคะพื้นที่ลงมองของเขาที่เคยหน้าแล้งเคยเป็นบุ่งทำหน้าที่อนุบาลปลานะคะแล้วก็ให้ปลาเหล่านี้ไปเติบโตในแม่น้ำโขงเวลาน้ำหลากมาเนี่ยไอ้ตรงนี้มันตัดทอนห่วงโซ่อาหารของเขานะคะแล้วก็แม่น้ำโขงเองเนี่ยเวลาน้ำหลากหน้าฤดูฝนเนี่ยปรากฏว่าน้ำก็ไม่หลากน้ำก็ไม่ท่วมสูงไม่สามารถที่จะเข้าลำน้ำสาขาได้ซึ่งในช่วงฝนเนี่ยปลาเนี่ยจะเข้าไปวางไข่ในลำน้ำสาขานะคะอันนี้ก็ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้น loss in แม่โขงเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะคนในแม่น้ำโขงเท่านั้นส่งผลกระทบกับคนในลำน้ำสาขาต่างๆด้วยนะคะอันนี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแล้วก็ส่งผลต่อตัวผู้คนเนี่ยชัดเจนนะคะนอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมนอกเหนือจากระบบนิเวศค่ะ So Ms. Sombun is show concern with the changes of the people. So as the environmental change in Mekong started to happen due to the dams and many things, she said that people cannot cope with the change. Some people cannot cope in the change in many aspects. So they started to move out because the skill transfer of as being a fisherman is really much less from other jobs, other expertise. They move out and then started to work in the city, so on and so forth. Then she said that the changes of Mekong River must be researched, more research. And she gave an example of food chains. So for fisheries, like we have this period of you need to leave it for growth for a certain times. And this kind of knowledge in Mekong has been developed for many years. How does it? It's like a passed through generation. Okay, like we know this season need to be stopped. We need to stop fisheries and let them grow. This particular season we need to catch it. So like this type of things. Then she said that with the change, the plans it's how it's ruined. They cannot follow. They cannot cope up the changes, so they move out. So she said it's the effects of the people is also need to be looked at, not just the effect of environmental and those of climate. Yeah. So we can see here that the main issue here is also migration. People moving away from their communities to other places in Thailand, but not just in Thailand, but also in Cambodia and Laos. So my next question is for the whole panel. So what happens when people migrate away from the Mekong River? Would there be ghost towns? Would there be less fishery nurses? อันนี้คำถามสำหรับทางเสวนาครับทำไงถ้าคนเราออกจากแม่น้ำโขงจะเป็นยังไงต่อไปครับถ้าไม่มีใครอยู่เคียงข้างแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์เขา sorry Yeah, sure. So I think like this aspect of migration away is not really well researched or understood by researchers. I think like the everyday impacts are better discussed by the filmmaker and by Kun On. But I want to kind of highlight that when you think of large dams, probably if you think about the impacts on people, then one type of impact on people is the displacement that when people have to move because of the construction. Right? So anywhere between hundreds and thousands of people move when reservoirs are constructed, and sometimes that's called forced displacement because people don't always agree that they should move. Although often the state maintains the power and the prerogative to instruct people to move, claiming that many of these projects are in the interest of national development. And even that aspect is not thoroughly documented across the region. There's no document that you could go to that will tell you how many people have been displaced by large dams, which is quite surprising. But then the type of displacement that we're describing here is something that's a lot slower and a lot more off-site.
So the impacts of upstream projects and also downstream projects cause a degradation of ecosystems, as we've heard in the film, making people's lives more difficult. And it's very difficult to kind of say a direct causality, like this dam caused this person to move directly. But we can hear from the stories that life becoming more difficult is causing people to move away. So there's only a few academic studies that I know of that have documented this. One of which is like an area in Thailand on the Mekong River in the Pak Mun Dam. So there's been studies that have shown people moving away over time. There's a couple of case studies in Laos around the Turn Him Bun Dam and then also the Don Sahong Dam in southern Laos. But I feel that this is a very missed issue. And obviously, like, the impacts of climate change are also putting pressure on this as well. And a similar type of movement is happening in the context of climate change as well. So I agree that there needs to be a lot more understanding about why people are having to move away from the river. It's quite invisible at the moment, and the invisibility means that there's also a lack of recognition of the types of compensation or support that people should be entitled to. คุณเจสนะ ถ้าคนย้ายออกไปแล้วผมว่ามันจะเรื่องวัฒนธรรมต่างๆมันก็จะสูญหายไปด้วยเพราะว่าคนในพื้นที่แม่น้ำโขงเขาก็มีวัฒนธรรมเฉพาะตัวของเขาเช่นกันพอเขาอยู่กับแม่น้ำมันก็มีเรื่องความเชื่อต่างๆที่เขาอาศัยแม่น้ำและเคารพแม่น้ำของเขาเองเหมือนกันซึ่งเรื่องความเชื่อความเคารพเนี่ยมันก็เกิดมาเพื่อทำให้เขาตระหนักถึงทรัพยากรของตัวเองนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพญานาคหรือพิธีบูชาแม่น้ำหรือว่าความเคารพเรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่อยู่กับคนที่อยู่ในแม่น้ำโขงเท่านั้นหรือคนที่อยู่ติดแม่น้ำเท่านั้นที่จะมีวัฒนธรรมแบบนี้ซึ่งถ้าคนในแม่น้ำโขงย้ายออกไปเนี่ยแน่นอนว่าวัฒนธรรมเหล่านี้มันจะสูญหายไปด้วยซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ควรมีวัฒนธรรมหรือคนในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองต้องออกจากบ้านของตัวเองทั้งหมดแบบปัญหาต่างๆมันควรจะรับฟังคนในพื้นที่มากขึ้นเพื่อที่จะได้เปิดโอกาสให้คนเขาได้อยู่บ้านตัวเองด้วยมันต้องไม่ใช่แบบทุกคนต้องออกจากบ้านทั้งหมดเราคิดว่าการมีชีวิตที่ดีมันคือการที่เขาสามารถเลี้ยงดูอาชีพตัวเองและครอบครัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเองได้ครับ So Mr. Jessada showed concerns on cultural loss. So he believes that throughout the times where people live near the rivers, there's been development of cultures, and this development is ideals of respect of this scarcity of the resource which the river provides. So he said that the displacement and the immigration is a thing that should not be in the fates of these people, and he said that the voice of the people must be heard and must be listened to in order to fix these type of issues instead of totally relying on the government. พี่อ้อมบุญครับถ้าคนออกจากแม่น้ำโขงแล้วผลกระทบต่อมาจะมีอะไรบ้างครับคิดว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดเวลาคนรู้สึกหมดหวังสิ้นหวังกับแม่น้ำโขงแล้วก็ละทิ้งแม่น้ำโขงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากในระดับครอบครัวเองถ้าดูจากสารคดีที่น้องเจตทำมาเนี่ยสิ่งที่ยังขาดการพูดถึงเนี่ยตัวแม่บ้านเองเนี่ยก็ไม่สามารถรังสรรค์เมนูอาหารที่เคยหาได้จากแม่น้ำโขงอันนี้เป็นการสูญสิ้นฝีมือในเรื่องของการทำอาหารของผู้หญิงในภูมิภาคแม่น้ำโขงเลยนะคะเรื่องการถนอมอาหารเรื่องการเมนูทำอาหารอย่างวนอย่างนี้สูญเสียความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยเรื่องภูมิปัญญาในการหาปลาในการทำเครื่องมือในการหาปลาของชาวบ้านแถบลุ่มน้ำโขงเนี่ยเขาจะสามารถcreate สร้างสรรค์เครื่องมือหาปลาซึ่งเป็นภูมิปัญญาเฉพาะถิ่นเนี่ยขึ้นมาแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยซึ่งไม่มีขายตามท้องตลาดแล้วก็พ่อเนี่ยที่เป็นชาวประมงเนี่ยมักจะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้สู่ลูกชายนะคะถึงแม้ว่าน้องแพรที่เป็นลูกสาวเนี่ยก็ยังชอบที่จะไปหาปลากับพ่อ
ส่วนลูกชายเนี่ยพ่อเขาก็จะสอนให้วิธีการหาปลาวิธีทำเครื่องมือหาปลาการจักสารการทำเครื่องมือที่เรียกว่า3 ขาบ้างนั่นนี่โน่นบ้างซึ่งไม่มีขายในตลาดอันนี้ภูมิปัญญาก็จะสูญสิ้นนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคนลุ่มน้ำโขงนะคะถามว่าคนละทิ้งแม่น้ำโขงมากไหมในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันอย่างพื้นที่ชุมชนที่น้องเจตไปทำสารคดีเนี่ยเคยมีเมื่อสักประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยมีชาวประมงประมาณ130 คนนะคะที่เป็นเจ้าของลงมองแล้วก็หาปลาในแม่น้ำโขงตอนนี้เหลือไม่ถึง30 คนละทิ้งอย่างไรมูลค่าลวงมองที่มันลดลงลดแรกจากแถมตอนนี้ก็ไม่มีใครซื้อเนี่ยอันที่1อันที่2พื้นที่ดินริมโขงที่เขาเคยใช้ปลูกพืชฤดูแล้งได้ด้วยปลูกเป็นขั้นบันไดก็กลายเป็นเขื่อนกันตลิ่งพังเพราะว่าน้ำโขงขึ้นลงรายวันเนี่ยทำให้เขื่อนทำให้ดินเนี่ยบริเวณริมโขงเนี่ยมันพังทลายลงไปซึ่งมีตัวเลขที่น่าตกใจมากนะคะว่าข้อมูลของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเมื่อปี 2563 ถึง 2564 เนี่ยก่อนนั้นตัวเลขสถิติเนี่ยการสูญเสียที่ดินริมฝั่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยประมาณปีละ300 กว่าไร่แต่ปี 63 และปี 64 เนี่ยพื้นที่ริมตลิ่งเนี่ยเสียหายไปเนี่ยโดยไม่มีการรับผิดชอบเนี่ยปีละถึง 5,000 กว่าไร่อันนี้เป็นข้อมูลของหน่วยงานราชการเองเพราะฉะนั้นชาวบ้านหลายคนก็กลัวดินตัวเองหายบางคนก็ถือโฉนดอยู่เฉยๆแต่มันไม่มีเนื้อดินแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มละทิ้งด้วยการขายแล้วก็มีคนไปจับจองเพื่อที่จะทำรีสอร์ทนะคะเพราะฉะนั้นแม่น้ำโขงในอนาคตก็จะเป็นแม่น้ำที่มันแค่เป็นแม่น้ำที่มันเป็นแม่น้ำจริงๆไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตไม่ได้มีความเชื่อแบบที่น้องเจตพูดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสิ่งที่หายไปเนี่ยเป็นเรื่องราวที่อันตรายมากนะคะที่เป็นผลจากการที่คนละทิ้งแม่น้ำโขงนะคะถามว่าพวกเราทำยังไงบ้างนะคะชาวบ้านทำยังไงบ้างพวกเราในส่วนที่ยังพอรวมกลุ่มกันได้ตระหนักในเรื่องนี้เราก็ทำหน้าที่เก็บข้อมูลนะคะสำรวจพื้นที่ลงมองยิงพิกัดเหมือนกับกรรมสิทธิ์บนผืนดินนะคะเราเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตรงนี้ซึ่งต้องขอบคุณน้องเจตแล้วทำออกมาได้ดีมากๆว่าเราสูญเสียอะไรบ้างนะคะเราก็พยายามเรียกร้องผลกระทบที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นผลกระทบข้ามพรมแดนนะคะเราพยายามที่จะฟื้นฟูนะคะปลูกต้นไคร้น้ำซึ่งเป็นบ้านปลานะคะทำเขตอนุรักษ์ปลานะคะจัดการขยะจัดการพืชเอเลี่ยนแล้วก็ผลักดันให้โดยเฉพาะหน่วยงานราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง MRC ด้วยเนี่ยได้เห็นได้เข้าใจว่ามันอะไรที่มันหายไปจากแม่น้ำโขงนะคะระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะเราผลักดันให้มีแผนประมงแม่น้ำโขงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราทำที่ผ่านมาใน10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนรู้ว่าระบบแม่น้ำโขงระบบนิเวศที่เสียหายไปเนี่ยถ้าแม่น้ำโขงเป็นปกติเหมือนเดิมเขาจะทำหน้าที่เป็นโรงเพาะฟักขนาดใหญ่ผลิตปลาผลิตพืชผลิตสัตว์น้ำให้พวกเราได้นะคะถึงแม้เราจะทำเขตอนุรักษ์ปลาแล้วปล่อยปลาเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูเรื่องราวเหล่านี้กลับมาได้นะคะสิ่งที่ชาวบ้านแม่น้ำโขงทิ้งแม่น้ำโขงไปเนี่ยเพราะว่าเขาหมดหวังที่จะเห็นการแก้ไขปัญหาที่มันเป็นรูปธรรมแต่พวกเราเองในฐานะเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็พยายามที่จะฟื้นฟูเรื่องนี้ได้ไม่มากก็น้อยค่ะแต่ก็ยังมีความหวังอยู่ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ So Ms. Ombun said that the matter that she concerned is the matter of loss of hope. Because when the hope is lost, then the people started to move away. They start to become displaced, immigrates to the city. And one of the key things she said is the loss of menus and recipes of those women who stay in those families who stay near the river. And by losing that, she said the family values also lost because people started to move away just to find a source of fun to live in. And then another concern is traditional fishery equipment. So all this type of traditional equipment that cannot be found in the market will also be lost. Its opportunity cost of such is just enormous for her. So because those things can be improved and turned into more value-added products. And she said that before the Mekong River started to before the change, there were 130 fishermen for Luang-mong, but nowadays it's less than 30 fishermen left. And another loss of land value.
land value started to going down because of the collapse of the lands due to the dam and all those changes in environment. The loss of land can be found in the 300 lai and to 300 lai from the government, but she said that it's much more than that. It goes beyond around 1,500 lai that has been lost to the collapse of land. So she said that all she can do now is just data gathering and try to spread information, which is why she worked with Mr. Jessada to create such film and then try to spread the word as much as possible. Yes, thank you. So as mentioned, when people migrate away, cultures are lost, traditions are lost, cuisines are lost, and menus are lost. So let's step back to a broader view. What are the broader impacts across the region, financially, ecologically, Professor Carr? That's a big question. I think this is maybe the thing that we often discuss more. So the hydropower projects that have been built across the basin have obviously had a number of different large-scale impacts. The changing hydrology of the river, the changing ecology of the river, and then the impacts on the people. I guess it's also, it's a question of contesting futures, I think. So not really just what the impacts are, but also whose visions for the future are actually being fulfilled. And again, there's not really that much discussion on this in a kind of broad way. One of the themes of the film was essentially the lack of opportunity for people like this fisherman to share his own aspiration for his own livelihood and for his community. And then if you amalgamate that up for many other communities across the basin, and maybe it will be discussed in a minute about the Mekong People's Council as a kind of alternative idea. But if you kind of then therefore take that step back and ask, well, where are all these plans coming from? They're mostly being produced by state-led processes of kind of 5-year planning through the Mekong River Commission, and very much connected to private sector energy developers like hydropower construction companies. So I think in terms of the big picture, it's almost, the big picture is very constrained. There's not much kind of lateral thinking or alternative visions that could give a very different idea about what the Mekong River could be. Thank you. So we're going into the Mekong People's Council. I want to ask Kun Ombun, what can the Mekong People's Council help mitigate this issue? คุณออมบุญครับถ้าเรามีสภาประชาชนจะช่วยยังไงกับปัญหาตอนนี้ที่แม่น้ำโขงครับค่ะเราตั้งใจอยากจะเรียนรู้และเปลี่ยนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามั่นใจว่ามันเกิดขึ้นกับพี่น้องภาคประชาชนผู้พึ่งพาแม่น้ำโขงตลอดทั้ง2ฝั่งโขงนะคะในทุกเชื้อชาติที่แม่น้ำโขงไหลผ่านเรามั่นใจเช่นนั้นแล้วเราก็อยากแลกเปลี่ยนกันว่ามันจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไรซุ้มเสียงเราเนี่ยจะเสียงดังขึ้นได้อย่างไรทำอย่างไรรัฐหรือทุนที่ข้ามชาตินะคะทุนไร้สัญชาติเนี่ยจะฟังซุ้มเสียงของพวกเราได้พวกเราจะมีเสียงดังเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่พวกเราไปไม่ถึงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้สาธารณะได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงแม่น้ำโขงเนี่ยมันเกิดมาจากการสร้างเขื่อนเป็นสาเหตุหลักไม่ใช่เรื่องโลกร้อนน้ำโขงขึ้นลงรายวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องโลกร้อนแน่นอนนะคะแล้วก็กระทบกับระบบนิเวศเนี่ยเห็นชัดเจนนะคะเราอยากสื่อสารให้กับสาธารณะหรือว่าประเทศที่ใช้แม่น้ำโขงร่วมกันเนี่ยได้เห็นว่าปริมาณการซื้อขายไฟฟ้ามันมีกี่คนที่ร่ำรวยนะคะในการซื้อในการขายในการผลิตแล้วประชาชนได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้นอกจากสิ่งที่พวกเราสูญเสียทั้งในเรื่องอาหารเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวแตกแยกครอบครัวแบบล่มสลายแยกกันไปทำมาหากินนี่คือสิ่งที่พวกเราอยากรวมตัวกันนะคะแล้วก็บอกกล่าวว่าเฮ้ยคุณต้องคำนึงถึงในเรื่องราวเหล่านี้นะคะคนที่ได้กำไรจากแม่น้ำโขงไปซื้อขายไฟฟ้าส่งสายส่งวิ่งไปขายทั่ว power grid เนี่ยขายทั่วแทบจะทุกประเทศนอกเหนือจากประเทศลุ่มน้ำโขงด้วยพวกเราไม่ได้อะไรเลยจากเรื่องราวเหล่านี้แต่ท้ายที่สุดเราไม่ได้เถียงเอาเงินแม่โขงฟันเนี่ยไม่ควรพูดแค่เรื่องจะชดเชยเยียวยาเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดแทนระบบนิเวศพูดถึงวิถีชีวิต
เรื่องประเพณีวัฒนธรรมเรื่องความเชื่อที่มันเสียไปความสัมพันธ์ของสังคมที่มันเสียไปสิ่งแวดล้อมที่มันสูญหายไปหรือแม้กระทั่งถ้าจะพูดเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยมันก็มีข้อมูลชัดเจนว่าแม่น้ำโขงเนี่ยเวลาปริมาณน้ำที่มันหายไปแล้วก็ถูกปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยทะเลสาบได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างในประเทศไทยเองแม่น้ำสงครามก็ได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างพื้นที่ชุ่มน้ำเหล่านี้ที่เคยทำหน้าที่กักเก็บคาร์บอนที่ทำหน้าที่แบบลดภาวะโลกร้อนเนี่ยก็สูญเสียพื้นที่ตรงนี้ไปด้วยเราอยากเชื่อมโยงเราอยากพูดคุยเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการพัฒนาที่เกิดขึ้นแล้วมองมิติทางด้านเศรษฐกิจเรื่องเดียวเนี่ยมันส่งผลกระทบกับพวกเราทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็สภาพสังคมสภาพจิตใจที่มันใช้เงินเยียวยาไม่ได้ค่ะ So she said that by establishing Mekong River Council, the exchange of knowledge between the both sides of the river can be established, and then she can increase this spreading of the information, whether that how to what has been impacting her communities and such. So she stated that the Mekong River is not a matter of global warming, but mostly it's on the dam by building the dams and controlling the water flows. So she said that the selling of electricity is an impact through the people, even though because many the government officials is mostly look at the economical lens instead of looking at what about the people, what about the cultures that have been affected, what about the family values that has been breaking apart. So she focused majority of it. She focused on that particular issue. So it's very interesting that the debate is between climate change or dams. What is causing the people to move away? So I want to ask the director, Jessada, is there a reason why you chose saying that the dams are the cause of people's migration? Or is there other reasons why you pick up the dam issue as your main focus for the documentary? Uh, สาเหตุที่ต้องเป็นเขื่อนเพราะว่าผลกระทบในแม่น้ำโขงอย่างเดียวมันจริงมันมาจากเขื่อนอย่างที่พี่อ้อมบุญแจ้งเลยครับว่าคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเขื่อนขึ้นมาเนี่ยโอเคแม่น้ำเขาก็จะไหลเป็นธรรมชาติตัวเองอยู่แล้วก็จะมีฤดูที่แม่น้ำแห้งแล้วก็น้ำขึ้นสูงแต่พอมีเขื่อนเนี่ยทำให้แม่น้ำมันขึ้นลงยังไงล่ะไม่เป็นระดับแล้วกันคือมันขึ้นลงเร็วมากทำให้พืชต่างๆนะครับปรับตัวไม่ทันแล้วก็เหล่าสัตว์ด้วยซึ่งจากการศึกษาที่หาข้อมูลก่อนที่จะลงไปทำเราก็พบว่ามันไม่มีปัญหาอย่างอื่นซ้อนอยู่เลยแบบเรื่อง climate change ต่างๆโลกรวนอากาศเดือดอะไรเงี้ยมันมีผลน้อยมากจริงๆแล้วมันมาจากเขื่อนเกือบทั้งหมดเลยที่เป็นตัวควบคุมระบบนิเวศแถวนั้นนะครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เลยต้องเป็นเรื่องเขื่อนนั่นแหละที่เราจะต้องพูดแต่ว่าเราจะพูดยังไงให้มันแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าอย่างเรื่องแม่น้ำโขงเนี่ยก็มีคนพยายามสื่อสารช่วยกันเยอะแล้วเหมือนกันเราก็เลยหามิติใหม่ๆที่เขื่อนมาสร้างผลกระทบกับประชาชนนะครับก็เลยกลายมาเป็นเรื่องลวงมองแล้วก็เรื่องเขื่อนเรื่องอะไรประมาณนี้ครับ So he said that because of the shifted of the water levels, it caused quite an enormous environmental impact, and majority of it can just be seen. It's for sure it's not from the global warming, but it's from the dam. By building the dam, you see this rapid shift of waters, and it caused much problematic for the plants and fisheries to grow in accordance to their own thing. So yeah, so he tried to find many ways to because Mekong River is pretty much on the spotlight many times, but this Luang-mong and his interest in the dam, the relation of dam and the people is so he tried to focus on that. So Professor Kao, is climate change one of the reasons, or the dam is the only reason? This is the $1 million question, right?
It has to be both, but I think that this reflection is also very accurate. Like you can see when there are changes coming from climate change, like the growing prevalence of floods or extreme weather events like droughts. But when the river is going up and down irregularly from the perspective of the communities that have lived on the river a long time, that's not climate change. Like that's the operations of dams upstream. So I think this is probably one of the big topics of debate now. And it's a complex problem. Already climate change is a complicated issue to understand how it's playing out in the region, how it kind of compares against already varying previous, more natural changes. Hydropower is coming into that because it's quite remarkable that not all of the data about these projects are being shared. So that when we talk about the attention to the Mekong, a big flashpoint was in 2019 and 2020 when there were exceptionally low flows in the river. And at that time, there were some studies that were published that pointed the blame towards the operation of China's dams. And that led to a big debate with sort of counter studies coming from China saying, well, this is a drought that is partly caused by climate change. It's not the operation of the projects. After that, there was more data sharing than before. China started releasing data from the lower two dams to reveal a little bit more about the state of the basin. But one of the continuing challenges is that there's still not that much data sharing. For example, this is a claimed success of intergovernmental cooperation, that there's more data being shared between the states. But even now, there's not data available about the precise operation of all the projects in the basin. It's quite remarkable, really. The projects are there, they're physically there, and yet it's not in the public domain. And historically until the present day. So for scientists, that's the sorts of data that they need to really disentangle the question that you ask. But even aside from that, I think there's a couple of other important points to make on it. One is that data sharing does not translate into accountability. So to the extent that we can disaggregate the impacts of dams, really the follow-up question should be, well, what action should take place? So at the moment, there's not a commitment to action coming with that data sharing. The second point I want to make, which I think is also important, is if it's a combination of climate change and hydropower, both are beyond the blame of fishers that are on the river. Actually, both require compensation. These are forms of loss and damage when it comes to climate change. And when it comes to the impacts of hydropower projects within the basin, most of the focus on compensation is understandably on people that are very directly affected. But the more distanced impacts, the degradations of the ecosystem, should also be recognized as impact. And there should be mitigation, there should be restitution, there should be compensation being provided. Or even better, accountability so that there is a remedy that enables people to continue the lives as they would like to live them. So I think it's important to ask these questions of, is it hydropower, is it climate change? But really the bottom line answer is that there's an accountability question in both that needs to be discussed. So moving on to Kun Ombun. Kun Ombun, should there be reparation? คุณอมรคิดว่าเราต้ององค์กรที่ทำเขื่อนต้องจ่ายให้ชาวบ้านไหมครับ ถ้าตามหลักการเนี่ยใครทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นเสียหายคนนั้นต้องรับผิดชอบนะคะเรื่องแม่โขงฟันเนี่ยเรื่องการจะใช้คำว่าอะไรชดเชยเยียวยาเนี่ยมันควรที่จะต้องมีความรับผิดชอบทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูระบบนิเวศที่เสียไปทั้งในเรื่องจ่ายค่าชดเชยเยียวยาชดใช้ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายอย่างตัวอย่างหนังสารคดีที่น้องเจตทำเนี่ยต้องมีการประเมินนะคะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าวิถีชีวิตของผู้คนริมฝั่งโขงทั้งสองฝั่งโขงเนี่ยสูญเสียวิถีชีวิตสูญเสียรายได้สูญเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันคิดมันตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่แล้วสิ่งที่มันตีเป็นมูลค่าเงินไม่ได้ก็คือความรู้สึกที่กดทับที่น้องเจตทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะคะ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วกับชีวิตของตัวเองถ้าเป็นไปได้พวกเราอยากได้วิถีชีวิตอยากได้ครอบครัวที่กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงนี้จะทำอย่างไรนะคะไอ้ตัวแม่โขงฟันเนี่ยควรจะคิดถึงในทุกมิติที่มันไม่ใช่แค่ตัวเงินเนาะว่าคุณจะทำเรื่องราวอย่างนี้ยังไงให้มันกลับมาใกล้เคียงนะคะบริหารจัดการน้ำยังไงให้ดูแลระบบนิเวศให้มันฟื้นตัวบ้างนะคะในขณะที่หลายประเทศโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยก็ทุบเขื่อนทิ้งไปหมดแล้วแต่แบบในพื้นที่แถบนี้ยังสร้างเขื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะคำถามก็คือว่าคุณต้องจ่ายแหละแต่จ่ายในเรื่องอะไรราคาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ต้องมาพูดคุยกันแต่ทั้งหมดนั่นเป็นฝันเป็นเป้าหมายที่เราอยากไปให้ถึงณตอนนี้เนี่ยฝ่ายสร้างเขื่อนเขาก็สร้างไปเรื่อยๆขายไฟฟ้าไปเรื่อยๆและไม่มีแนวโน้มไม่มีทีท่าที่จะรับผิดชอบเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ So she said that for the reparation, yes, it must be paid, but how much is she need to gather the data for how much is must be paid, because there's a problem of feelings and those of family values that has been lost that cannot be counted as how much to compensate. So she clearly stated that the impact of such it's for sure. She just said most of the time it's need to be paid. Yeah. So if some things are beyond reparations, what can be done then? This is for the panel. If it's beyond reparations, feelings and emotions can't be paid back, what else can stakeholders and other organizations come in and find ways to bring people back and give their livelihoods back? Oh, จริงๆเห็นด้วยกับทางพี่อมบุญนะครับเราว่าเรื่องแม่น้ำโขงถ้าจะให้ประเมินเป็นมูลค่ามันประเมินไม่ได้อะเพราะว่าแบบทรัพยากรหรือว่าสัตว์สปีชีส์ต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำพืชพันธุ์มันประเมินมูลค่าไม่ได้เลยเพราะว่าแบบมนุษย์มันสร้างคืนสิ่งนั้นไม่ได้อยู่แล้วแบบธรรมชาติเป็นคนสร้างมาแล้วก็เราว่าการจ่ายที่ดีที่สุดมันคงเป็นการทลายเขื่อนออกนั่นแหละจริงๆคิดว่ามันทำได้ครับเพราะว่าอย่างสหรัฐอเมริกาก็ยังทำได้เลยแล้วประเทศไทยถ้าจะทำจริงๆถ้าเห็นแบบประชาชนสำคัญจริงๆเราคิดว่ามันทำได้แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นราคาจ่ายที่ดีที่สุดแล้วก็มีเหตุมีผลคุ้มค่าที่สุดแล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเลย So Mr. Jessada said that the value is beyond to health account. So he said that he gave the example of the U.S. by they take down the dams, and he said that by destruction of the dam, it's the only compensate for the people, because if other than that, it's just you look through the perspective of economics only, but if the people, it's the destruction of the dams. I might add a little bit. I also agree. I mean, the loss of these things are beyond economic compensation and genuinely a tragedy. Like what is lost cannot be recovered, and that's like the sad fact. I think there may be two things I'd want to add to the discussion. The first is to just kind of underscore this tragedy that there's a project in Cambodia, Lower Se San 2, where indigenous communities have lost like the forests where the spirit forests where their ancestors remain, the spirits remain. So these types of forests, they cannot be moved. The spirit is bounded to the forest is bounded to the place. So when the dam floods the forest, essentially for this ethnic group, they now know that their ancestors' spirits are in the water. So this is a very difficult thing to accept, and it's a tragedy and it's beyond compensation. And to me, like what we need to see from this is that the Mekong is not merely the scientific construct that requires rational management through use of science and the technologies. We actually need to kind of embrace a different way of thinking about the river that recognizes many different types of relationships and many different worldviews towards it. And then we can start to appreciate some of the different values that come into play.
so the only way that then I can really answer this question is the importance of learning from the past. It means genuinely through documentation, including through the method of film, understanding the impacts of the past and then internalizing them into decisions of the future. It's bitterly ironic that there's not really studies, even for the types of studies like environmental impact assessments. It's quite rare that they are documented as to how accurate they were. You know, there's only a few ongoing studies with a few projects that in the longer term commit to evaluate how the promises that were made, whether they're actually kept or not. You know, so another first step of learning from the past is to actually make a commitment to really understand what's happened in the basin vis-a-vis the promises that were made when decisions were taken to change the basin in the way that it has. So maybe that's one thought on what could be done. คุณน้องบุญครับ so สิ่งที่สำคัญคือการเรียนจากอดีตหรือไม่ครับ การที่เราดูว่าอดีตเราทำอะไรไปแล้วอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มาผสมผสานกับสิ่งที่มาใหม่ แล้วก็สร้างสิ่งที่อาจจะดีขึ้นในแม่น้ำโขงครับ ใช่ค่ะเรากำลังหวังเช่นนั้นเราทบทวนบทเรียนนะคะที่เราได้รับพวกเราทำงานวิจัยชาวบ้านแล้วก็พูดถึงเรื่องอดีตกันอย่างมีความสุขก่อนที่จะมีเขื่อนนะคะทั้งเขื่อนจีนทั้งเขื่อนไทยในแผ่นดินลาวทั้งเขื่อนลาวนะคะก็มีตัวละครที่สำคัญที่ไปสร้างเขื่อนกันเยอะแยะไปหมดเราก็มาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงไหนอันนี้ชาวบ้านลุ่มน้ำโขงเนี่ยณนาทีนี้เนี่ยเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงร่วมกันแทบจะทั้งหมดนะคะในขณะที่10 ปีก่อนเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากเขื่อนทีนี้พอเรียนรู้ข้อมูลจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะเราก็พยายามที่จะหาวิธีการที่จะสื่อสารหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นส่วนที่ชุมชนเนี่ยได้รวมตัวกันเป็นเครือข่ายเรียกร้องในสิ่งที่เราห่วงใยอนาคตเราจะทิ้งแม่น้ำโขงสายนี้เนี่ยไว้ให้กับลูกหลานเราในอนาคตได้อย่างไรตอนนี้เราก็มีเครือข่ายที่ชื่อว่าเครือข่ายฮักแม่น้ำโขงนะคะเป็นการรวมตัวของภาคประชาชนภาคประชาสังคมทั้งไทยทั้งสปป.ลาวแล้วก็เครือข่ายพี่น้องภาคประชาชนที่กัมพูชาแม่น้ำ3 เอสนะคะซึ่งมีเขื่อนเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหมือนที่อาจารย์คาร์ว่าเมื่อกี้นะคะเราพยายามที่จะเป่าร้องให้สาธารณะรับรู้รับทราบว่าอดีตเราเคยมีความสุขปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวแปรที่ทำให้ความสุขเราหายไปในอนาคตเราจะทิ้งให้แม่น้ำโขงอยู่เดียวดายไม่ได้คนเป็นคนทำนะคะให้แม่น้ำโขงทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพหายไปคนต้องแก้ไขปัญหานี้ได้แม่น้ำต้องไหลอย่างอิสระได้ถึงแม้จะมีการสร้างเขื่อนไปแล้วถ้าพูดคุยกันให้เห็นชัดเจนว่ามันสำคัญและเห็นแก่พวกเราเนี่ยการบริหารจัดการน้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญมีตัวเลขชัดเจนว่าก่อนมีเขื่อนมันไหลยังไงนะคะมันขึ้นมันลงยังไงในหน้าฝนในหน้าแล้งเพราะฉะนั้นมนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์ก็ต้องแก้ไขปัญหานี้ได้เราหวังว่าแม่น้ำสายนี้จะโฟลว์นะคะจะไหลอย่างอิสระอีกครั้งหนึ่งถ้าได้มีการพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันค่ะ So she said that we do learn from the past and she and her teams are very much focused on the old days that the lives are not interrupted by the dams. So she tried to research about this water management and other impact that has been going on both sides of the river. And she said that she will do anything that's possible to make sure that the river of Mekong River returns to what it was before. And lastly, she said that we built the problem, we can fix the problem. Yeah. I want to come back to the issue of migration. If right now the dams are making people move away, what can be done to find ways to move people back? Start with you, Professor Khan. I guess, I mean, this is also not an easy question. Because migration has been promoted in Southeast Asia and many other regions since the 1980s as being almost like the secret to economic development. But many people then have to, in fact, probably most of the people in the room are migrants themselves, myself included. So, but there's different qualities of migration. There's different experiences of being a migrant.
I think being able to go back means being able to make a living. So it's not that it's impossible to go back. Research that I've done in the past along one of the rivers in northeast Thailand has kind of documented how people who moved away from the village to go and work in the Middle East eventually came back with capital and then kind of reinvested, like as they got older, and kind of have fish cage aquaculture as a kind of way of making a living back in the village. So it's possible to go back, but like the crucial thing I think is like having a way of making a living. But I mean, to go back to the point that was made earlier about lost knowledge and lost culture, this is a very difficult thing to recover and replace. And it's also one of the values of the Mekong that's often missed in that narrative of economic migration brings development. And maybe there was more aspiration or more hope for that model in the 1980s and 1990s, but more recently there's been some well-known academics that have been writing more about the consequences of this model. And again, it's kind of the impacts that are experienced on families, on culture, and essentially on well-being. So I think this film, therefore, is important because it helps us see another side of migration rather than the economic success story side of migration and the possibilities of going home. พี่อ้อมบุญครับสำหรับคนที่ย้ายถิ่นฐานออกไปแล้วจะมีโอกาสไหมครับที่เขาจะกลับมาที่แม่น้ำครับ ถึงกลับมาแม่น้ำก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะตรงนี้คนเรามันก็ต้องดิ้นรนกันต่อนะคะก็ตอบไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาไหมหรือแม้กระทั่งอย่างในสารคดีเนี่ยลูกสาวแทนที่จะได้เรียนหนังสือต่อเนี่ยกับต้องไปทำมาหากินต่างถิ่นเพื่อช่วยพ่อเพื่อดำรงชีวิตตัวเองเนี่ยถามว่าเขากลับมาแล้วเขามาทำอะไรมีใครจะช่วยเขาบ้างความสามารถในการปรับตัวของคนเหล่านี้ไม่เท่ากันนะคะที่หนังสารคดีของน้องเจดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะที่เราประชุมกับทางเครือข่ายของพี่น้องทางสปป.ลาวก็เหมือนกันชาวบ้านถูกอพยพจากพื้นที่สร้างเขื่อนขึ้นไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแต่ท้ายสุดเนี่ยวิถีชีวิตที่เคยอยู่กับลุ่มน้ำเนี่ยขึ้นไปอยู่บนดอยเนี่ยในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ก็ละทิ้งบ้านช่องเหมือนกันมาทำมาหากินมาทำงานบริการขายบริการที่ฝั่งไทยด้วยเช่นกันทั้งประสบภาวะเงินเฟ้อด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่อง loss in Mekong ชัดเจนเลยคำถามก็คือว่าคนเหล่านี้ที่ออกจากพื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์มีโอกาสที่จะกลับมาไหมถ้ามันกลับมาแล้วมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะชดเชยเยียวยาให้เป็นเงินใช้แป๊บเดียวก็หมดนะคะมันไม่สามารถที่จะใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตในขณะที่สัญญาซื้อขายไฟฟ้าล่วงหน้ากันนะคะอย่างขายที่ลาวเนี่ยเขื่อนหลายตัวเนี่ยขายให้ไทยเนี่ยให้กฟผ.ไทยให้อีแกตไทยเนี่ย25 ปีล่วงหน้า29 ปีล่วงหน้าแต่คุณชดเชยเยียวยาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่อพยพเขาออกเนี่ยเท่าไหร่ปี2 ปีเขาก็อยู่ไม่ได้แล้วอีก29 ปีเขาจะอยู่ยังไงในอนาคตอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชี้เห็นชัดเจนว่าการอพยพโยกย้ายมีโอกาสที่จะกลับมาหรือไม่ในขณะที่น้ำโขงก็ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมการคิดโครงการพัฒนาที่จะรองรับสิ่งที่เสียไปเนี่ยก็ไม่มีเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบที่ชัดเจนไม่มีการพูดถึงว่าแม่โขงควันจะดูแลคนเหล่านี้ยังไงและที่สำคัญที่สุดพวกเราทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบยังใช้ไฟฟ้าในราคาที่แพงเหมือนกับคนทั่วไปเหมือนกับคนทั้งประเทศนะคะอันนี้ถามว่าเขาจะกลับมาไหมถ้าเป็นเราก็ต้องไปหาทางเลือกอื่นนะคะที่จะทำให้ชีวิตมันอยู่รอดก็น่าจะเป็นคำตอบได้ค่ะ She said that even though if they came back, there's not much for them to do because when they move out of the Mekong River, they actually goes into the cities, go into the hills, and their way of life has been changed. She gave the example of the girl who's in the loss in Mekong. So when she moved away, she used to go and fish, right? But when she moved away, and when she came back, do those skills still exist? So if what would they do when they came back? What do they do? And she said
she goes back to the compensation. Compensation is not enough, still not enough. With the electricity that has been sold to both sides of the river, if they give back the compensation, it will just vanish away in a few months. It's not sustainable enough to take the people back and live as if it were normal, if it was normal again. So, and then she make a remarks on the electricity that they still have to pay it's at the same price as those in other region who's not near the dam. So like in the city, they also pay the same price as those in the city. So it's not really attractive to move back. So, yeah. So if people move back, they're still lost in the Mekong. Is there any efforts that we are trying to, that organizations are trying to put Luang-mong in international law? I guess I'm not sure precisely for Luang-mong, but more broadly, like the idea of community, like community fisheries and community management, is kind of very recognized across the region as being a way of sustainably governing local resources. So, I mean, in essence, I mean, maybe one way of thinking about this is like Luang-mong is a form of commons. Meaning a commons is a resource that's shared as a community, and I mean, people will extract individually from it, but it entails cooperation. And I think the case that we've heard about in the film shows a really important part of the commons, which is not just it's a shared resource, but it's a process of people working together. Some people call this commoning. It's the process of doing things together, not just the resource itself. So I think like whether it's in international law, it's already kind of seen, like decentralization of resource governance is already seen as best practice. In these cases, normally states will kind of take a prerogative of like water resources will be state property, but then it's up to states to then acknowledge community use rights of fisheries. But probably one thing that's important to recognize in this case is also that individual commons are kind of nested within these bigger commons that states are kind of negotiating together, but it's really important for states to remember that it's kind of relational. The viability of cross-border commons depends upon the viability of lots of small commons all across the basin. So actually, community fisheries have an important role to play, I mean a foundational role to play in fact, in having viable ecosystems across larger river basins. So in that sense, even if it's, international law is, to be honest, quite weak in international water, but rather it's kind of recognized as to have a best practice is to have community good governance and transboundary good governance as well. I want to direct this next question to Kunambun. If fishermen's and fishery rights are being lost, how can we see these rights being recognized again? คุณน้องบุญครับถ้าลวงหม่องหายไปแล้วแต่เราอยากได้ลวงหม่องกลับมามีวิธีไหนบ้างครับที่เราจะเห็นลวงหม่องกลับมาได้ครับตรงนี้เนี่ยก็ยากมากแต่พวกเราก็พยายามทำนะคะอย่างเช่นการฟื้นฟูระบบนิเวศด้วยการปลูกต้นไคร้น้ำนะคะให้บ้านปลามันกลับคืนมานะคะแล้วเราก็เรียกร้องเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่ให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติเดิมนะคะหน้าแล้งให้เป็นแล้งหน้าฝนให้เป็นฝนเพราะมันสัมพันธ์ถึงห่วงโซ่อาหารแล้วก็พื้นที่ลงมองนี่จะกลับมานะคะซึ่งถ้าปล่อยให้มันน้ำไหลอย่างอิสระและปล่อยให้ธรรมชาติได้ทำหน้าที่เนี่ยตรงนี้ลงมองของพวกเราเนี่ยจะกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะคะก็มีหลายวิธีการนะคะรวมทั้งพวกเราเองก็ศึกษาเรื่องการเคลื่อนย้ายของตะกอนดินนะคะบางทีลงมองที่เคยเป็นอยู่ระบบที่เขาเรียกชาวบ้านที่เรียกว่าบุ่งที่ทำหน้าที่อนุบาลปลาในช่วงหน้าแล้งเนี่ยตอนนี้บุ่งหายไปนะคะตะกอนดินที่มันซัดมาแล้วมันมาทับถมแล้วก็คุณภาพดินก็เปลี่ยนไปด้วยเป็นทรายล้วนๆนะคะเรื่องตะกอนหนักเรื่องตะกอนเบาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลยน้ำก็มาเป็นคลื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พื้นที่ลงมองกับคืนมาเหมือนเดิมเนี่ยต้องดูระบบการจัดการน้ำให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติ
นะคะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับขึ้นมาซึ่งมันต้องใช้เวลานะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนที่ประเทศจีนเนี่ย12ตัวเนี่ยต้องมาดูข้อมูลกันแล้วล่ะว่าทำอย่างไรนะคะจะปล่อยน้ำอย่างไรจัดการน้ำอย่างไรให้มันระดับมันใกล้เคียงนะคะแล้วก็ความซับซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นอีกเนี่ยในเขื่อนในลุ่มน้ำโขงตอนล่างเนี่ยที่ลาวเนี่ยที่กำลังก่อสร้างแล้วก็มีแผนจะก่อสร้างเนี่ยจะต้องบริหารจัดการกันยังไงคิดว่ามันไม่มีการส่งต่อระบบหรือว่าไม่มีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้เลยในช่วงนี้นะคะทั้งจีนทั้งลาวเองนะคะไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดเพื่อการจัดการน้ำที่ให้มันคืนไปสู่ธรรมชาติต่างฝ่ายต่างก็กักน้ำไว้แล้วก็ปั่นไฟตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะคะซึ่งถามว่าLuang-mongมีโอกาสที่จะกลับคืนมาไหมเนี่ยถ้าไม่คิดเรื่องระบบตรงนี้ร่วมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ยากมากค่ะ So she said that what her teams is doing is by taking what she can do is by just taking care of the river by planting some vegetable or species that will try to bring back at least to a certain degree some of the some of what it used to be, try to bring back what it used to be. So she calls for international cooperation because of the dam in China and dam in China, dam in Laos, and she tried to say that it's the water management. If they allow the water management to release and kept back to make it look like a naturally cycle, it would bring back all those type of living that used to be before. So she focused majority of her pushes for fixing the problem on water management. She said that there's not much knowledge that has been published to the general public, so she cannot go on further on how to bring back this, how to plan this water management for her team and other people who were affected by the blockage of the river. Professor Carl, you have done some research on water nexus, water governance. How realistically water governance can improve the situation in the Mekong? So I was also just making a note on this. This is really challenging, I think, because, in essence, the hydropower projects are operated to respond to electricity demand, first and foremost. So there is a discussion about how can the projects be operated in a way that will more closely mimic the original flood pulse system of the river. But it's somewhat of a technical solution that will be challenging if for no other reason that dams, or they're also fragmenting the river system already. But there are other more institutional challenges that are also important to recognize. The first is that these projects are nowadays mostly operated either as public-private partnerships or as by private companies. And the impetus is really to operate the projects to maximize profit. And that's written into the contracts, like the way that the projects will be operated. So to change the way in which the projects will be operated will actually also require the renegotiation of contracts between the state utilities that buy the electricity and the projects that are being operated. Then, as I mentioned before, there's still not a clear coordination between projects across the basin. Even though we might expect, well, maybe that's something the MRC should do, but it's still challenging that the projects are not coordinated. So even if it was technically feasible, which is unproven, there's still a lot of institutional challenges and just, is there enough interest to reoperationalize these projects to be different from the way they're operated now? So all of these are open questions. There is an active discussion, but it risks distracting from more fundamental questions about the impacts and who should be accountable for the impacts and what types of compensation should be provided, as well as whether future projects should go ahead. And
I guess that's also in the food, water, energy nexus discussion, it's also the fact that nowadays there are better options than hydropower for generating electricity. So it's also a question of why are projects continually still being proposed in this context. So this concludes our discussion. I'd like to open the floor for questions. If no one has questions, I do have some questions. I want to ask this to Kunje. When you were with the local community, how do they talk about Luang-mong? Is it like part of themselves or it's part of their spirit? ตอนที่คุณเจตไปที่หมู่บ้านที่แม่น้ำโขงตอนที่ชาวบ้านเขาพูดถึงลวงหมองเขาพูดในแง่มุมว่ามันคือกรรมสิทธิ์เขาหรือมันเป็นมากกว่าแค่กรรมสิทธิ์เขามันเป็นหนึ่งส่วนของเขาเลยเราว่ามันเป็นหนึ่งส่วนของเขาเลยเนาะเพราะว่าถ้าดูจากในหนังก็คือว่าคุณแม่ของคุณเจคอะครับเขาก็สืบทอดลวงมองมาจากคุณพ่อคุณแม่ของเขาอีกทีนึงเหมือนกันคือเท่าความก่อนว่าคุณแม่ของคุณเจคอะเขาเป็นคนลาวที่มาแต่งงานกับพ่อคุณเจคที่เป็นคนไทยแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็คุณแม่คุณเจคอะเขามีลวงมองอยู่ที่ฝั่งลาวอยู่แล้วด้วยเพราะงั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าลวงมองเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็มีสิ่งนี้อยู่ที่ฝั่งลาวเหมือนกันทีนี้พอเขาย้ายมาที่เมืองไทยอะแน่นอนว่าในหนังก็บอกอยู่แล้วว่าพอถึงระยะเวลาหนึ่งอะเขาก็ยกสิ่งนี้ให้กับคุณเจคเหมือนกันในการดูแลเราว่าจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วแหละถ้าจะพูดได้ชัดก็คือว่ามันก็เหมือนชีวิตของเขาเลยที่เขาหากินอยู่กับแม่น้ำเนี่ยครับ So Mr. Jet said that the Luang-mong has been passed through generation. So the context behind the movie is that before the mother of Jack, who is in the video, is she actually from she's from the other side of Luang-mong, so it's Laos. So this goes beyond just ownership. Really, is a matter of life, so of the way of living. So he said that the life has been the life of the people there is not taken seriously, and these people who connected themselves between both sides of the river must beคือพอคุณเจคโตขึ้นคุณแม่เขาก็เลยยกลงมองให้กับคุณเจคเพราะว่าเหมือน So he wanted it to return as the same old way, so passing through generation, keeping the same old way of life. So yeah. Can I ask a question? So it's for Kun Jessada. So actually, I also reflect a lot on the work that academics do, and I think academics don't do a good job of actually understanding the emotional impact of the projects and the way the river basin has changed. The way in which academics work is to kind of render things into very logical explanations, analysis. And so I've increasingly been thinking that actually the work of filmmakers and artists in giving different representations of the Mekong is a really important part of understanding the changes that have happened. So I wanted to ask what types of impacts or change does he hope will happen from making this film? คุณเจตคิดว่าผลกระทบที่สารคดีคุณเจตจะมีต่อสังคมจะมีอะไรบ้างครับเอาในระดับประชาชนก่อนเนาะก่อนต่อไปเราหวังให้เขาก็หวังให้เขารับรู้เลยว่ามันยังมีคนในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาตรงนี้อยู่ปัญหาที่คนเมืองหรือว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพอาจจะไม่รู้ว่าคนในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือคนในแม่น้ำโขงเขามีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วเขากำลังได้รับผลกระทบซึ่งอย่างที่พี่อ้อมบุญเคยพูดนั้นเราย้อนไปก็คือว่ามันคือการปั่นไฟคนเมืองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบไฟฟ้าที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยมันก็เกิดจากการปั่นไฟในแม่น้ำโขงด้วยนั่นแหละซึ่งสุดท้ายเราก็หวังให้เขาเข้าใจว่าแบบมันยังมีคนที่ยังลำบากแล้วต้องเจอผลกระทบตรงนี้อยู่อันนี้คือในแง่ของประชาชน
แต่ว่าในแง่ของภาครัฐเราก็ระหว่างให้เขาเข้าใจจริงๆแหละว่าแบบสิ่งที่เขาทำหรือจากการอยู่มันมองข้ามชีวิตใครไปบ้างแล้วมันได้สร้างบาดแผลให้ใครบ้างอย่างในเรื่องมันก็คือเด็กเราย้อนไปนิดนึงคืออย่างน้องแพรตอนที่เราไปสัมภาษณ์ครับเขาเพิ่งเรียนจบม.6 หรือมัธยมปลายเงี้ยแต่แบบก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าทางบ้านก็ขัดสนเรื่องเงินจากการที่กรรมสิทธิ์ตรงนี้มันสูญหายไปอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่สามารถทำประมงได้ฐานะทางบ้านมันก็ลดลงคือมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมแต่มันคือชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปจากลวงมองที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ So he said that the impact is he give it 2 levels. So for his film, the first level is the people level. So for the people, he just want people to understand that for us in the cities, he just want people to understand that outwards towards those provincial cities, there's a lot of problem going on, and this type of problem is usually is not heard by us in the cities, and he wanted this to be one case to spread the word that there's this thing is going on, and it must be heard, it must be fixed. So for the government level, he want to say that it's to the government that they are overlooking the many problems that has been caused by building these type of dams, and that problem is linking to it's not just the problem of energy scarcity of energy or the production of energy. It's a problem of way of living, the lack of jobs, the lack of fundings that cause another types of problem. So he said that one of the example is the daughters of the fishermen who just lost, who cannot accumulate enough fund to send her kids to school and therefore need to migrate and move to work instead of being educated. So it's those relation of trap between the lack of fundings and the lack of education that he tries to bring forth by his film. Based on Professor Carl's question คุณอ้อมบุญครับนอกเหนือจากงานวิชาการหรือเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับแม่น้ำโขงงานอย่างเช่นของคุณเจตมีผลกระทบที่ดีไหมครับการของเจตช่วยในการทำงานของเครือข่ายภาคประชาชนภาคประชาสังคมเยอะมากนะคะอย่างน้อยเนี่ยให้คนหันมาถามว่าลวงมองคืออะไรว่าฉันไม่เคยรู้เรื่องเลยเนาะมาพูดคุยกันที่กรุงเทพเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้คนเมืองเนี่ยเข้าใจได้จนกระทั่งเราได้พูดคุยกันแล้วก็ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันมาจากบนคราบน้ำตาของผู้คนที่แม่น้ำโขงเนี่ยกี่หลายร้อยรายพันรายนะคะอันนี้ก็เป็นการประสบผลสำเร็จของสารคดีที่น้องเจตทำนะคะแล้วก็จริงๆแล้วลวงมองตลอดแนวแม่น้ำโขงเนี่ยน่าศึกษามากและคิดว่าในเมืองจีนก็มีเช่นกันนะคะในสปป.ลาวแล้วในแต่ละจังหวัดแม้กระทั่ง7จังหวัดภาคอีสานเนี่ยลวงมองที่ภาคจังหวัดที่เชียงรายที่ภาคเหนือลวงมองที่จังหวัดเลยแล้วก็แต่ละชุมชนตลอดแนวแม่น้ำโขงไม่เหมือนกันสักที่นะคะมีทั้งลวงมองที่เป็นสิทธิส่วนบุคคลเหมือนที่สารคดีของน้องเจตนำเสนอแล้วก็มีลวงมองที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นลวงมองรวมนะคะชาวบ้านจะจัดคิวลงไปหาปลามันมีวิธีการหาปลาที่เรียกว่าเช่นตักต่องเนี่ยคือใช้สวิงขนาดใหญ่เนี่ยลงไปช้อนในช่วงที่แม่น้ำโขงในช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจัดคิวกัน2ชั่วโมงคนนี้ลงไปนายกลงไปอีก2ชั่วโมงได้ไม่ได้ก็ต้องขึ้นมานายขอลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บึงกาฬก็มีระบบนี้เช่นกันนะคะแล้วก่อนที่จะถึงฤดูการหาปลาในแต่ละฤดูเนี่ยเขาจะมีการทำความสะอาดลวงมองด้วยมีการมุดน้ำลงไปเก็บตอเก็บต้นไม้เก็บขยะด้วยนะคะที่นครพนมก็มีระบบลวงมองที่คนชาวประมงชาวลาวกับชาวไทยเนี่ยใช้ร่วมกันใช้ระบบคิวเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นหนังของเจตได้ทำหน้าที่ให้เห็นว่าพี่น้อง2ฝั่งโขงเนี่ยทั้งไทยและลาวหรือว่าลงไปถึงข้างล่างซึ่งเรายังไม่มีโอกาสที่จะไปทำงานวิจัยหรือว่ามีข้อมูลแลกเปลี่ยนกับพี่น้องชาวเขมรหรือเวียดนามเนี่ยเราเชื่อมั่นว่ามีระบบลวงมองอยู่มีกฎกติกาในการใช้แม่น้ำโขงร่วมกันของประชาชนในแต่ละประเทศอยู่ซึ่งเขาเคารพนับถือกันมาสิ่งเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้ลวงมองเหล่านี้ระบบที่คนมาอยู่ในแม่น้ำโขงแล้วมีกติการ่วมกันอย่างเงี้ยมันเกิดก่อนรัฐชาติมันเกิดก่อนข้อตกลงแม่น้ำโขงปี 2538 ด้วยซ้ำ
แล้วก็สิ่งที่เราเห็นว่าหนังสารคดีของน้องเจดได้ทำหน้าที่นี้เนี่ยทำให้พวกเรานึกถึงกลไกเครือข่ายฮักแม่น้ำโขงที่พวกเรากำลังตั้งขึ้นกำลังเชื่อมโยงเพื่อให้เป็นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นคู่ขนานกับ MRC กับ LMC เป็นพื้นที่ของคนที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงเนี่ยได้มีโอกาสมาบอก9 เล่า 10ว่าพวกเราได้รับผลกระทบอะไรเราต้องการอะไรเรามีข้อเรียกร้องอะไรคิดว่าในแง่การประสบผลสำเร็จเนี่ยสารคดีของเจดช่วยพวกเราในการทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างมากแล้วก็สามารถสร้างความเข้าใจให้กับคนเมืองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ So first, Miss Ombun said that Jet helped enormously in spreading the word of the people of Luang-mong. Like he said before that he tried to make an impact on the people levels by spreading the word as much as possible. She said that the electricity that they wanted to know that the electricity that we use here today in the cities are from the blood and tears from those who in Luang-mong, whose way of life has been taken away from them. And she said that Luang-mong consists of many, is pretty much interesting to her as a research project because Luang-mong is beyond, came before the establishment of nations. So both sides of the aisles, there's much to be researched. The way of life, the rule of laws that has been established before, she tried to make the impact by connecting all those people into her Mekong River Council and try to raise the voice of those people, try to set up the system that will connect this dialogue of people joining together, exchange information, establish a rule of law, and try to raise the impact in a systematic way. Yeah. Another question I have for Kunjed, the director, is there a conscious decision putting the distance of the village to the distance of the families in Rayong or other provinces คุณเจตได้คิดไว้ไหมครับว่าทำไมใส่ระยะทางไว้มีสาเหตุไหมครับว่าทำไมใส่ระยะทางไว้มีครับก็คือพอเราพูดว่าเด็กคนหนึ่งต้องออกจากบ้านหรือพ่อคนหนึ่งต้องออกจากบ้านไม่ได้อยู่กับลูกอะโอเคเราพูดว่าเขาออกจากบ้านแต่เราไม่รู้ว่าตัวเลขมันคือเท่าไหร่เนาะแต่พอเราเอาตัวเลขระยะทางทั้งหมดมาวางดูนะเราพบว่ามันไกลมากโอเคจากคุณพ่อที่จากหนองคายไปเลยอะตัวเลขมันอาจจะอยู่แค่หลัก200แต่ว่าพอเป็นเด็กคนหนึ่งต้องออกจากบ้านอะมันคือการข้ามภูมิภาคเลยจากภาคอีสานไปสู่ภาคตะวันออกคือระยองเนาะแล้วตัวเลขตรงนี้เราว่ามันบอกชัดมากว่าไอการเดินทางออกจากบ้านของเขาว่ามันทำให้เห็นความห่างไกลได้ชัดเจนขึ้นแหละคือเรายกตัวอย่างเช่นแบบสมมุติเราเดินไปร้านค้าแค่1 กิโลเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ10 นาทีแต่คนคนนึงต้องออกจากบ้านแบบ772 กิโลครับเราว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคนคนนึงต้องออกจากบ้านไกลขนาดนั้นด้วยล่ะมันเพราะอะไรแล้วเราว่าหนังมันชวนตั้งคำถามสิ่งนี้เหมือนกันก็เลยใส่เข้ามา So Mr. Shades, as he stated before that he is much interested in the immigration of people, of the displaced people. He put the distance between the location for the daughters move away so it's exactly 772 kilometers. By illustrating that, he want to stimulate the questions of asking why must people move away so far just to establish a living. So for another example that he gave also from the fathers, why do he must move so far for 200 kilometers just to make a living, and this living is not enough for his daughter just to stay in the area, and then she must move away again. So it is his conscious decision to show the relation between the long distance of the kilometers that has been away is that is much more than just because when we say we're moving away from somewhere, it's just we didn't look at where did they move. He want to clearly state that they move very far away, and this the reason for it must be questioned and try to see why. So asking the questions why. Yeah. So I want to drag this question, a follow-up to Ajahn or to Professor Kao.
So if people migrate because of environmental reasons, why such a distance? I guess it's where you can find work, but probably maybe the question is also like how to understand environmental migration. Like, do people move for environmental reasons alone? And nowadays there's a lot of discussion about climate migration, for example. Like, climate is the main reason for people moving. So we do research with some of my students in northeast Thailand in one village, looking at kind of, rather than calling it migration, just mobility, like people moving or staying, and like they're not moving as far distances as we saw in the film. But I mean, what we find is that it's not really environmental migration alone. It's kind of the combination of limited opportunities for work in the village, limited forms of state support. It's kind of all of these things, often like limited land rights or limited housing rights. So when we say like the environmental change is driving migration, it's not just the environmental change, it's other things as well, which often reflect longer standing inequalities in a particular place. So we're also doing research like in coastal communities about people moving away or having to move away from coastal communities as the land is being eroded away and sea levels are rising. But again, it's as much about access to support from state services and kind of recognizing this as it is about environmental change pushing people away. So I guess the answer is not really just about the distance people move, but also to avoid just thinking about environmental change as being the cause of migration, but seeing how it intersects with a lot of other stuff in people's lives. I would ask the same questions to Kun Ombun. Kun Ombun ครับทำไมชาวบ้านเขาเดินทางระยะไม่เหมือนกันครับคุณพ่อในหนังสารคดีเดินทางระยะหนึ่งลูกสาวเดินทางระยะหนึ่งมีสาเหตุไหมครับว่าทำไมระยะทางไม่เหมือนกันครับคือจริงๆแล้วมันไม่มีสูตรตายตัวแล้วก็เด็กๆเนี่ยการทำงานเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปสู่เมืองใหญ่นะคะที่มีการจ้างแรงงานอีกแบบหนึ่งส่วนคุณพ่อเนี่ยสามารถที่จะทำงานในภาคการเกษตรได้เป็นแรงงานในภาคการเกษตรเช่นกรีดยางเช่นทำไร่อ้อยเนี่ยหางานได้ตรงไหนก็ทำตรงนั้นนะคะเป็นแบบไร้รูปแบบมากนะคะเขาแทบจะไม่มีสิทธิ์เลือกในอาชีพใหม่ที่เขาไปทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบส่วนหนึ่งในการโยกย้ายถิ่นฐานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหนังสารคดีเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของครอบครัวหนึ่งแต่ในพื้นที่เนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยเราพบว่าหลายครอบครัวทั้งพ่อบ้านทั้งแม่บ้านอพยพย้ายแรงงานไปทำงานต่างประเทศเยอะมากนะคะไปเกาหลีไปไต้หวันเข้าสู่เมืองใหญ่ไปแล้วก็พอกลับมาก็มาทำอาชีพแบบเดิมไม่ได้แล้วไม่มีการสืบทอดภูมิปัญญาแล้วแม่น้ำโขงเปลี่ยนไปแล้วนั้นวิถีชีวิตเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องในอดีตที่หนังสารคดีได้บันทึกการเปลี่ยนแปลงไว้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราไม่มีใช้เลือกชาวบ้านไม่มีใช้เลือกนะคะการไปทำงานต่างประเทศก็จ่ายค่าคอมแบบเยอะมากเป็นหนี้เป็นสินไปแล้วก็เผื่อบางทีก็ไม่ได้ตังค์กลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความยากจนซ้ำซ้อนเข้าไปอีกค่ะ Miss Ombun said that it's different between the people. For in the movie, it's her father who, because he is in the agricultural sectors or those fisheries, he can move in the area of 200 kilometers. For the daughters, she must move in order to work. She must move. She must move to those in service sector, which is the big city. That's why the difference between the kilometers is very much far apart. So big city would be Rayong, would be those of in Pattaya city, those type of places where the service is required. So another remark that she said is that it's not just moving in the country, but majority of of the villagers is they move out of the country to Taiwan, to Korea, and sometimes it creates this type of problem of they need to pay for the commission just to go there to work, but sometimes it's not, they didn't get the money also just to work there.
and it creates this the matters of depth that need to be talked about, because yes. So yeah. Excuse me, I don't need to interrupt all of your stream of questions, but perhaps we could get some audience participation. And we have a mic over here. So yeah, that's what he's saying. Those who go work abroad, majority of the time it's illegal. Please identify yourself and the Okay. question. I'm David Feingold. I'm from Ophidian. And for 15 years, I headed the UNESCO trafficking program for the Mekong region, and I'm also part of the Mekong Cultural Wealth Project. I think that this is a very important point. There's sort of a nostalgic idea that, people shouldn't migrate and so forth. A lot of people, migration is always a strategy for people. And some people wish to migrate, some people wish to stay home. I'm sure a lot of people that are in this room have chosen to migrate quite a distance from where they started out and have no particular desire to go back there. But I think that the point that was just made is very important. It is not whether people migrate. It is whether they have a choice to migrate, and can they migrate safely. And so, for example, I've been looking at fishermen in the Tonle Sap, where you've had tremendous impact of the dams, but also other ecological forces. So you have people who previously only migrated to town in the dry season, and they might work in a factory or something, and then would come back to fish. But they never migrated outside of the country. So the people who are basically sort of enslaved on fishing boats in Thailand, a lot of them are Cambodians. None of those people are fishermen in Cambodia. So really what we have to look at, and I think... sorry, David, can you give us the question? Yes. Yes. Well, I think you had a lot of questions, so I'm giving a certain amount of background. Okay, so my question would be, and I'd like to hear more about the fact of people who have migrated overseas. Has our colleague here seen many instances of where they ended up in situations, and perhaps you could detail more, where they aren't paid or where they're not able to return to their home country? Okay? Good, thank you. I think for everyone, but can I also briefly respond on this as well? I think the question is also the speaker. What should I say? So I also work around Tonle Sap Lake quite a bit, and have recently been spending time in two villages, one in Battambang and one in Siem Reap, where this kind of question of migration versus staying in place is incredibly relevant. One of the things that is kind of difficult to come to terms with is that it's very rare to find a family who doesn't have aspirations for their children to not be fishers in the future. So they're kind of working to have their children move away, not because they are ashamed or feeling that fishing is not a good livelihood, but just because it's increasingly difficult to be a fisher. So in the context of the changes that we've been discussing in this session. But one observation I have on this is that the world of people that work on migration and the world of people that work on resource governance and environmental issues, until recently, have not talked to each other. So you have people working in communities that are really about protecting fisheries and helping people, basically thinking people have to stay in place. And then people that work on migration that are giving options, but this is how you can do safe migration, although many people don't get that information. So the work that we've been doing recently, this is work with Oxfam, has been how to bring those two things together, how to access information both about
having viable livelihoods in place, including predicting how the river will change from season to season and week to week, but also how to access better information about making safe migration if it's their choice to do so. So I think this is like, this kind of point of migration is also sometimes a preferred choice is a really important one. คุณอ้อมบุญครับมีครอบครัวอื่นไหมครับที่เขาไม่อยากให้ลูกเขาเป็นชาวประมงเหมือนเขาอาจจะเป็นเพราะสาเหตุครับค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าเรื่องของการสืบทอดภูมิปัญญาหรือว่าอาหารที่พอลงโขงแล้วมันมีให้กินเลยอ่ะจับขึ้นมาขายก็ได้อ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นรายได้มันเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นความภูมิอกภูมิใจของเขานะคะซึ่งเราก็ไม่ค่อยเจอเคสที่บอกว่าไม่อยากให้ลูกเป็นชาวประมงแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยากให้ลูกมีความรู้มีความชาญฉลาดทั้งในห้องเรียนทั้งนอกห้องเรียนสามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่ในสภาพสังคมปัจจุบันได้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเห็นมีความสุขแบบนั้นนะคะส่วนเรื่องบอกว่าไม่อยากให้ลูกเป็นชาวประมงอยากให้ลูกเรียนสูงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นค่านิยมนึงที่มันเกิดขึ้นช่วงหลังๆนะคะก็อาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นชาวประมงมีทางเลือกที่เยอะเช่นพ่อแม่เป็นครอบครัวราชการเนี่ยอันนั้นก็จริงว่าเขาก็อยากให้ลูกเขาเป็นราชการเพราะว่าเขาเองก็ไม่มีภูมิรู้ไม่มีความรู้มีภูมิปัญญาที่จะมาสอนให้ลูกเป็นชาวประมงได้ก็อาจจะเป็นเคสแบบนั้นไปแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำงานศึกษาวิจัยด้วยในชาวประมงหรือคนหาปลาเนี่ยก็มักจะสั่งสอนนะคะถ่ายทอดภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตแบบนี้ให้กับลูกชายแล้วลูกสาวก็จะมีฝีไม้ลายมือในการทำกับข้าวที่อร่อยการแปรรูปอาหารช่วยแม่การค้าขายส่งปลาขายทางตลาดออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นวิถีชีวิตแบบนั้นค่ะ So Ms. Ombun said that most of the fishermen who were affected by this Mekong, majority of the time they told that they raise their kids to continue their way of living, but for those who say that they want to immigrate, most of the time they are from the people who are not fishermen. And for the example she gives is those who work for the government in the provincial government. So they would raise their kids that it is a value that they need to pursue higher educations and goes into the city and so on and so forth. So yeah, she said that, but it's in their way of life that for the fishermen for the sons to continue to fish, and for the daughters just to become a cook in the house and continue the recipes. That's what she said. Okay, I think this will be the end of the discussion. Thank you very much for coming to the FCC today. Hopefully you stay in for some more drinks. And thank you for our speakers. Thank you, Professor Kao, and also Jade. And also our interpreter, Kun Gerpong. Thank you very much. Yeah.